se budi. Mali vrat se šiči. Ja sam materije mi ba. Čakaj ba, jebote, drugi, treći. Mali. Reci mali. Evo, ko je me donio piće? Ja. Ti donio. Jer šta ću ti ja dužan? A budi iskren. Dvije. Molim? Dvije mati. Da. Dvije Ne budi kafe i iskren. rakija. Sine, ne, ja ti cijenim, vjeruj ko tvoje dijete. A budi iskren. Da iskren. Ja i on došli. On nije ništa pio. Nema problema. 2 marke, evo. Nema problema. Sine, znaš da Maška neće pogriješiti. A daj mi piće moje. Ovo je mati. Sine, da platim odmah. Kako hoćeš? Nikakav pomoć nije. Maška gore odmah i plati jebo. Nisi ti konj, nego si ti đubre. Ti nisi konj, nego si đubre. Sine, Maška plati pivo. Ovaj. 3 mare. 2 rakije, 2 kafe, 3 marke. Nema, jel to Mariša, to treba zapaliti odmah, materi moji. Sad ti mogu platiti u rakiju. Koliko sam dužan? Maška.